Fai schifo, cioè a livello 1 Allora ragazzi Cioè tu in due mesi Sei arrivato a livello 1 STAI ZETO Allora, veramente Loro non lo sanno che sto registrando Loro non lo sanno Ovviamente sono con Angel E mi sembra Blink Non lo sanno Ma Intanto scapperanno Degli scleri assurdi Non lo immagino di Gianno Lascio Lascio come Come era una certificata Guarda Oh mio Dio Oh stai zitto Gioca Gioca Angel di merda Adesso faccio Mi prendo sei con un colpo Se va sei con un colpo Faccio la Nine feet men Ma che dici Cosa dici Nine feet men Tu Ripigli zero Se c'è un colpo Coglione Se vanno vincere Volevano vincere Se ci sarà due No Capitato a tre La metto Tutti headshot Per voi Nine feet men Headshot Trickshot Se non frischi positivi In questa partita Ammazzo qualcuno Yeah First blood Eh Paffanculo Lancia razzi No C'è morto Ma che fa Lancia razzi Ma non c'è Ma stai zitto Angel di merda Vai Marker con c4 Marker con l'MSR Double feed No Io merda Che cazzo fai Angel Angel di merda Che cazzo fai Te devi seguire Basta Cosa Cosa stai dicendo Non ti sto manco ascoltando Barbone Sì Lasciate Yeah No No Sia quante granate Mi stanno arrivando C'è Avete fatto un'uccisione Fate schifo Io vò schifo Lo so che vò schifo Io Cos'è che c'è Ah C'è l'elicotterino Di merda Gay Ma porca madonna Porca madonna Oh Non devi bestemmiare Ehm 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 Te Angel faccio un trick job Che job Adornacchiamolo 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 Fa Oh Michele Non devi bestemmiare Te faccio un trick job Diablo Sei nussi Diablo Sei inutile Angel Facci che mi distrai Ma che te Non posso distraere una persona Scazzomette C'è sto lì Mi stanno sparando Ehm Ehm Che cazzo Dai ma questo caso fa schifo Cazzo Mi roverebbe pesco Aiuto no Aiuto Aiuto Wuuu Ecco Wuuu Dai Giante camperi Ma cazzo Che cazzo Sto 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 girando a Muzzo Con le Con le FTR Ma hai Ma non c'è Bezzo Non c'è Bezzo Dai Non ci so con la loro più schifosa Ma porco Dio Porco Dio Ah Ma l'avete visto Il cerchio e distruggi In real life Dai L'ho visto L'ho visto Che ho messo mi piace prima No è bellissimo Ah ma che è E' realistico E' uguale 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 C'è Le scene quando non riesco A raccogliarla a voi Ma che ci sono di fianco Troppe armi E' realistica Al massimo Buone cazzo Guarda dietro Quello che gira Con l'uomo a mare Quello che spara a terra D'acchio morto E' uguale E' uguale E' uguale E' uguale E' uguale Oh mio Dio Dai Si sta perdendo Fate schifo fate Si te fra me Ti sei livello 1 Porca puttana Ma ti fai schifo fai Ho tweet marker Wallbang Sì vabbè va Si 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 vabbè va Triple feed Dov'è Non c'è più il quarto E' facile ho quel cecchino E' stronzo Ah Ci sono MSR No Tanto te Esper Le quote feed con le MSR Non sei capace a farle Non sei capace a farle Dai fammi una adesso vai Eh coglione Sono livello 1 Eh eh Vedi che non sei capace Te scuse Te scuse Sai che sono la pace però Quello tipo del clamico Si Eeeh Quello sono passato Quello sono la pace Il tuo miglior player Ma dai Ma chetati Ah ti volevo informare Questa partita mi ha messo in youtube Ma dai Tu che hai rifilato prima parita con un nuovo account Guarda che non la commento c'è una parita di merda eh Dai E dai C'è un coglione È in live eh Coglione Senti tutte le bestemmie Sai che bello Dai davvero Metti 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 il commento audio Lo hai registrato Certo Che figata Dai cogli urli Eh anch'io lo sto registrando Coglione Dicola audio Marta madonna Marta madonna Basta Basta Guarda Fa la quote Finne con l'elicotterino Dio Maestro di Dio Sto facendo una parte di merda Cazzo Tanto il mio scopo è Ma ci sta quell'elicottero che ci sta devastando Un mica poco eh Mi sta devastando Si sta massacrando È diverso Beh infatti l'elicotterino mi sta devastando Ancora Ancora mi ha devastato Oh dobbiamo vincere Perché sono mio va per gli obiettivi Accenta voi Sì vabbè Ma l'elicotterino non mi permette di uscire fuori dalle stanze Dai ma fate schifo il cazzo ragazzi eh Eh no Butta giù l'elicottero che c'è le classi predefinite con lanciarazzi Ma che ti vuoi Ma che se ne frega io voglio andare per gli obiettivi Eh sì quell'elicottero che ti devasta Voglio andare per gli... Se ne è andato Sì Vabbè ma questa gente si chiama Kung Fu il Panda E mi buttano una granata e fa le multiple La gente che si chiama il Kung Fu Panda Madonna Cioè sono morto dalla cassa Sono morto dalla cassa Sono morto dalla cassa Ma te ne rendi conto Dai metti la su youtube vai Guarda che accuracy di merda Non so che fai schifo Dai metti la su youtube O gli ms buona vai Cioè guarda che ne... Guarda che ne è capace Ha messo... Ha messo parite peggiori Ma lo metto sì su youtube È la mia prima partita Davo metto in forza Col commento... Col commento live vai Dai Eh bordo Te l'ho detto Sono andata alzato il commento live Dai Sì che l'ha salvato Lo sto salvando coglione Oh Sì ma beh ma che... Ma la smetti di fortermeli lì C'era la code C'era la code C'era la code C'era la code Peccato che sei scarsa Guarda che quantissima Sì tua mamma inger Ma se ne fai una Ogni morto di papa Perché non gioco Cioè le ms è fortissimo Sempre torni con me Sempre torni con me Oh bisogna vincere Non bisogna perdere Prende il cazzo Ci sta massacrando Sul serio Nooo Ci stava la code Ma mi... Mi prende il... I ride Nooo Dai ma si perde anche contro sti mongoli Cazzo Fate schifo andiamo Ma te c'è il classico definito Eppure da quanto sei scarso Deci asti sto fatto coglione Ma ci vedi coglione Dai che parete di merda Vai ma finiti su youtube Mi fai un cazzo Salutati vai youtube youtube Saluti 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 Ciao ciao Da? Espe scarso Dai x ultimo angelo Metti uno sensei più Vabbè ragazzi Ci si becca Al prossimo live Magari un po' più decente Ma vada Ma non ci credo che tu metti su sta roba qua con gli urli della madonna Ma non